we twahirukana kera je nari mutundi uri mutundi tubuna mari ninda kufitiye inkuru ujya muri kariti narabonye akademu keza ujya niko nanje guterika oya yego nzi kara mabuye nuko none ndabuta ndagiye mwicu wanze kunze umuntu singiti niyo mpamvu nende guterika kandi ngira ndashingira shikenga mbonye hari ko nyene none we turongera kubona nawe uzokanyereka jya wenzo kakwereka umunsi tuzoba turi kumwe n'akasohokanye wenzo kakwereka usamana nake zigange de wese oya mani karakatse karakatse we comuka ahubwo ntuntebye comuka ntuntebye nawe ubundi je ngiye kukaraba wapo Nahashitse karibu murakoze karibu murakoze yego mbega ahantu heza sister banza ube n'umuntu anukushye amahoro umeze neza karibu umeze gute none ndashima amahoro wari usanzwe wangahe yego yo neza gute haraka kugira ngo rero ufite mw'ijoro murakoze nari nk'ukura gusa byo mwakubonye ari gukora ringana cyo gakigeke kigiyemo byo ngiye kureba ahantu kiba kure wama mu bitekerezo byanje no kwakira imana kuma wishimiye kumva nake ndumva shida daimoni ni izina rya Yesu ewe kamaji Junibici. Non è così, ci non vedete urakomeye cyane reka nicare mugabo gahora nyugo wabanye sibyo nta nakimwe ni ubwikuzi mu bwoko ngira ngo nako ndindi ukurimbi none nakunze mugaje sinzi ibintu byari kugufasha mugabo nani nubwo sinde mwitsa none nibiki uri mwiza mugaje sinzi ibintu bigufasha ivy'ibiki cyo cyabaye shida kandi shetani yako sheri bunyane sinzi ko ikanga nibiki uramyasaka ka ana ki oya sinogweba kubera uri myiza no hano wegutiti wena kukunze kubakira icyo kuba kutuzi wese no kugira ndakwa neza kimana nijakara rero kwita nijakara kwita Mengunda Chano mengunda kufasha Si wena kane wena kufaki ako nguko nzoba nakarika ducana kafuna kugura makuru icyo tika munze cyangwa bala sana Filio mukonzi wangu nakupenda masikini yangu nakupenda
Serani neza ndaryohewe. uri umutima wanje wewe nzomba ku mutima nzomba ku mutima ko ndakunda cyane Iribi ajyanye acyadutanya nacadutanya bakuza nahiyo kibuga ino muri kino nishimiye kubona ngani waje nishimiye kumbona nanjye nishimiye kukubona kuko je nahishaka kukubona numva uramvuye n'urukundo rwanje ko cyenda bika mu mutima urukundo gufunga boge no kurufundikira kugira ngo ntake umuntu azobunye mu byangize cyakurenze cyane ko wapenda gatambura keza wabi Oyareka. wewe umuntu wewe usohoka nawe Oyareka kije ndi bunyere ujya w'indi nambaza mugasoma kurisa n'ababosi ije n'umubosi kwanza wanguze bikoti wewe sigira ngiyo bitamu wewe ntubwire ikibazo wenda guha wewe ntubwire ikibazo oya wewe ntubwire ikibazo wewe kikane kikane utavuze ko oya kikane wewe kikane